Пермь куоракка национальная политика эйгэтин үлэһиттэрин икки ардыларыгар ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы конкурстан Саха сирин бэрэстэбиитэллэрэ кыайыылаах кэллилэр. Үс түһүмэхтээх күрэххэ дойду регионнарыттан бастыҥнар кыттыыны ыллылар. Дьүүллүүр сүбэ бэйэни билиһиннэрии, үлэ хайысхатын программатын көрүү уонна теледебат түмүгүнэн сыаналаан Саха Республикатын норуоттарын дьыалаларыгар департамент отделын салайааччытын Игорь Ефремовы күрэх кыайыылааҕынан ааттаата. Өссө биир кыттааччы Алексей Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин дириэктэрин солбуйааччыта Розалия Колосова үһүс миэстэҕэ тахсан боруонса наҕараадаҕа тигистэ. Күрэх «Гражданское единение. Региональный аспект» диэн Бүтүн Россиятааҕы форум-диалог иитинэн Пермь куорат губернаторын быһаччы өйөбүлүнэн быйыл аан маҥнайгытын ыытылынна. Дьүүллүүр сүбэни Россия норуоттарын ассамблеятын Сэбиэтин председателэ Светлана Смирнова салайан иилээн саҕалаан ыытта. Төһө кыалларынан бу конкурска республика баай опытын биһиги эйгэбитигэр национальнай политикаҕа тугу үлэлии хамсыы сылдьарбытын ирэ-тоҕо кэпсээтим. Оннуттан бу конкурска кыайыым мин республика кыайыыта дии саныыбын.